Watée tangieng beurangkapeue, nyang leumah nyata bak geutanyoe, di situ beugeutanyoe akui nyang seulaén daripada Allah adalah makhluk Allah. Geutanyoe ék na nilai kan jeuet. Nah, bék sampai langsong tajak peugah ata nyang memang kon hak tanyoe untuk peugah. Putra na likot moh Allah. Kiban kapeugah Allah rot? Hai leumo nyan ka ata Allah Taala peugét. Manok iték nyan ka ata Allah Taala peugét. Ata nyang na bak Allah. Kan leumah Allah. Bék nyan tajaweueb. Putra tajaweueb. Putra na ikeue makhluk. Meunyoe makhluk ka beutôi. Tajak peugah na Allah, bermasalah. Memang hana zat kecuali nyang na zat Allah. Hana sifeuet kecuali sifeuet Allah. Hana perbuatan kecuali nyang na perbuatan Allah. Memang beutôi. Geupeutaklok perbuatan nyan. Meunyoe hana ka keuh tangieng ureuëng ék u. Tajak bak ureuëng ék u. Ha, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Na Allah Taala i rumoh? Kiban na Allah Taala i rumoh? Ka meunan keunoe jak ék u meudua bak. Sabab ureuëng ék u, gobnyan geuék u adalah buet nyang geujok lé Allah. Buet nyang geujok lé Allah. Hana buet nyang hana geupeubuet lé Allah, kecuali buet nyan datang daripada Allah. Datang dari Allah, kon Allah langsong. Meunyoe teukeudi mandum tasangkot keupada Allah, nyan geukheun kon mauhid, mulhid. Mulhid sesat dan nyata sesat. إن الله وملائكته يصلون